Gɔaa nɛr mal wëë kä yɛ, cɛ lar malɛ kɛ cäŋ kɛ 21 kä pay 9 ruɔ̱n 2025. Inɔnɔ ɛn dämandun yɛɛr, so lar yɛ malɛ kɛ yɛn cäŋ ɛ lar yɛ mɔ. Inɔ. Cä ben, cɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö lan bä ni kɛ lɛri cop ni kɛn ta̱a̱ŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr. Tin la tɔp piny te lan bä kɛn wän. So thilɛ kɛ different, jɛn bä tin lät dämɔ kɛ jɛ lat in cɛ mek rɔn ɣöö bä lɔ kɔn community. So ner ni diaal ti la my viewers, ti la nyiŋ wi̱i̱ a share kä moc kɛn kɛ cär ti gɔw, rɛy ruac ta̱a̱ thi̱n. Kä com kɛn kɛ wädä nhiam, wädä kɛ wä nhiam. Inɔ lar yɛ malä kä tɛth lɔcdä kɛ yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö tëë nɛy ti ŋuan ti la thiec kɛ invitation, but dɔɔl around la thiec la cä jiɛn kä live. Inɔnɔ. Kɛ ɣöö lan bɛy ni piny message. Thil i̱ riɛk bä mi cɛ jɔɔc ci ben kä ci cɛ jɛ kä ta̱a̱ di add kä jɛ. Ki cɛ jɛ kä ŋa̱t friend request, so bi add bi ben, bi mɛ di lar nuɔr ma bi lat. So page ɛ duundan kɔn diaal. Inɔ nɛn around dɛ ben dɛ mi lat dɛ bi lat, mi lɛrɛ viewers. So dɛ lar. Kɛ gɔr kɔn i̱ ba ruacni ba kɛ lat naath kɛ bi naar gaŋ. Topic kä kɛ rɛw. Ala topic nhiam, kɛ nhiam bä kɔ lan congratulation kä nɛy ti la White Army kɛ mɛn ci kɛn lat kä Burɛ Biey. So dee lar nu bä lat tɛth lɔaac. Mɛn dɔ̱diɛn. Bä ruac i̱ walɛ kɛ yɛ kɛ kui̱ cuäärä ala indirect thief ala ram mi kuäl. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ba kulɛ guic ala kuël mi ca gua̱n ŋäc i̱ gɔaa ni ɣöö cuär mi bo̱o̱ raar la ba ŋa̱c ni ɣöö ram mi cuär. Kual ŋɔak dun ɣöö kool kual kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn. Mi lät cie moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ diaal cuäär kɛ jɛ la kual ŋɔak kɛ pɛl. So banɛ kɛ lat. I̱ yɔ bi kulɛ guic thi̱n ji̱ raan mi ti̱i̱ thi̱n tɔ̱tɔ̱. Bi cu ŋa̱c ni ɣöö ji̱n cuär. Inɔ kɛn thilɛ ji̱ thi̱n kä bi dɔɔdɛ cu lɔar kɛ ta̱a̱ yɛ cä lat yɛ cɛ ŋi̱i̱c cɛ lat duɔɔr mi tɔt kɛ kui̱ wut kä wut ɛŋu. Inɔnɔ. Mëë cɛ lat yɛ diɛ jɛ nɛy ti ŋuan ti la mac biɔɔth ci kɛn ɣä ŋa̱c inɔ wut ɛŋu kä mi ci requirement wut mi cikɛ thiäŋ da̱a̱ ɣöö ci ŋu lät kɛn ŋu. Ɛ jɛn tin bä lat bä mi jɔc ɛ ci requirement ti ji̱ dee ji̱n cuar kɛ cikɛ thiäŋ bi thil kɛn tɔ̱tɔ̱. Mi ti ɛ kɛl kɛn ti bä lat tɔ bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ji̱n cuar an ku tekɛ ɣöö lo̱k ɣöö dee ji̱n cuar kä bi cuäär bi cu pal bi cu pal ɛmɛ lät ɛmɔ. Inɔ. Ɛn dee kä agenda nhiam a latä. Ce̱tkɛ ɣöö dee lar ni ɣöö kä Burɛ Biey ca canɛ guic kä social media lat jɛ kärɛw bä ba wee ca däk ba la wee ŋot ji̱k thi̱n. So ɛn dee lar ni ɣöö congratulation. Mi lar ɛ congratulation kɛ jɛ ŋu. Ɛn cɛn kɛɛr ba ɣöö ca däk ca ja̱a̱ŋ joc thi̱n kiɛ ka̱n kɛ joc. But mi la mi gɔaa lɔ̱ŋ ni ɣöö ca kɛ yɔ̱a̱n mac ɛmɔ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ni ɣöö ji̱ wec ka thi̱n dee duɔɔr thi̱n bi dhil ɛ tuɔɔk bikɛ ti diir kä la bikɛ nyuur thi̱n kä diɛɛr kɛ. So nɔmɔ kä ruaar dee lar ni ɣöö congratulation. Ɛ cɛn bi lo̱ kä ɣöö tëë mi cikɛ tathir kɛ ŋu ŋu. But ni ɣöö ca nyuɔth ɣöö na thi̱n ti go̱o̱r ti lo̱k ɣöö ti yɛn gua̱a̱m ɔ la cikɛ ti diir kä. So dee lar ni ɣöö congratulation. To gaat in ci car ni ɣöö bikɛ nɛy tɔ bi kɛn kɛ yɔ̱a̱n mac ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱. Inɔ. Kɛ ɣöö wec mi ti ji̱kɛ thi̱n, wec mi mac kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk, wec mi nööŋ na thi̱n ɛ mi̱eth. So jɔɔcɛ ji̱kɛ dee kɛ dhil tekɛ mi lar kɛn. Inɔ. Ɛn ta̱mɛ bikɛ tekɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ tekɛ gua̱a̱th mi diɛɛr kɛ thi̱n ɛ määth ci wi̱cdiɛn bi rɔ bi luɔ̱ŋ gua̱a̱ kɛl. So dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth kä ɛ Kuoth malä bɔ yɛ gaŋä kä cua give up. Ta̱a̱ ni thi̱n cɛ mɛ lɛ yɛn ɛ pɛl ɛ määth. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi Kuoth ɛ ka̱m yɛ wec bia mɛ lät yɛn bia la̱t thi̱n ɛn bi kɛn la loc thi̱n. Nɛy ti bia li̱w te ram kɛl bia li̱w te rɛk tɔ kä kɛ. Ci kɛn bia jiɛc li̱th bi kɛn ben jiäkni puɔ̱ny lɛn ban ba ram ci li̱w bɛ riaar. Ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn go̱o̱r kɛn ɣöö thuk kɛn population kɛ jɛ bä. Mɛni population diɛn ba thuɔ̱k ni nɔ na thuk rɔ mi go̱o̱r kɛn. Ɛn dee lar wec ci lɔc tɛth yɛn White Army tin tekɛ Burɛ Biey kɛ mɛn cia lat. So tɛth lɔc mi di̱i̱t. Inɔ. Mi kua ben kä topic walɛ kä mɛn kua ben mɛn lar yɛn ɣöö ɛn go̱o̱r ɣöö bɛ yɛ lat definition of indirect thief. So cuɛr ɛmɛ kɛ ɣöö thief ŋäc kɔn ɛn ɣöö cuɛr, cuɛr tekɛ dup rɛw. Tëë cuɛr in jɔɔc teny ɛn kua ŋa̱c kɛ nɛ gat ŋak ɛmɔ cuɛr mi ca nɛn dee duɔ̱ɔ̱p kiɛ nyaŋ ŋuŋ ɛmɔ cuɛr. Mɛn ca ŋa̱c ɛ nɛ diaal. La dee duɔ̱ɔ̱r ni kual bä cäŋ gɔp ɛnɛ dee gɔp ɛ gecɛ dee rɔ bar kɛ jɛ dee wä. Kɛ cuɛr in ci cuɛr moc kɛ caap la kuälɛ kɛ caap. Cɛ rɔ gɔl moc caap ti kuälɛ kɛ. Ti jälɛ la jälɛ la mi gɔaa dee cuɛr lar bä cuɛr ci ram i̱ duɔ̱ɔ̱r kualɛ ram ci mi jiɛk la. Kä cuɛr ɛn puɔ̱nydɛ. Cuɛr ɛ tɔ̱ bɛ yɛ kul lat dup tin kuälɛ kɛ. Ala duɔɔp nhiam mɛn jɔc kɛ kɛn indirect thief ɛ tɔ̱ jɔc kɛ kä politic. Especially ram mi cɛ nɔmɔ dɔ̱ bɛ te kä ŋa̱t bɛ te kä court ala judge. ba court service ki bɛ tekä maktab justice. Ram mi ciɛ nɔmɔ bɛ tekä ɛn maktab mi go̱o̱r kɛ service mi tëëkɛ service mi jiɛk thi̱n. So ram mi ciɛ nɔmɔ bɛ te thi̱n. Bɛ service bɛ kulɛ thop kɛ guɔp jɛ la muɔc jɛ kɛ yio̱w lat kɛ gup ni kɛ jɛ. Ram mɔ ɛ cuɛr. Ɛ cuɛr. Köömɛ cuɔ̱ɔ̱ŋɔ mɛ ci cuɛrɔ. Ɛŋu ca gɔ̱r ɛmɔ thok duëëlɛ kä maktab dee go̱o̱r yio̱o̱nɛ kä go̱o̱r kumɛ ki maktab cɛ dal kɛn ɣöö mi bi rɛc bi luk bɛ lɛp ki bɛ nɛmɛ bɛ lɛl nɛ go̱o̱r kɛ yio̱o̱nɛ kä ji̱. Kɛ ɣöö ba nɛmɛn service mɛn ba kulɛ la̱t kɛ ɣöö ci yio̱w ti cikɛ thop. Cɛ gɔ̱r thok maktab kä. Kuɔ lɔ lat ji̱ maktab rɛc ɛmɔ kä ba ɣöö te yɛn nyuur kɛ yɛn da̱a̱r ɔ la thil ram mi dɔ̱diɛn mi te buɔt maktab thi̱n bä ci kɛn lät kɛn diaal. So ram mɔ cuɛr köör mi ka̱n rial kä public liɛn ɣöö ba lat mi ca lath kä ŋuɔ̱t köör mi a lath ŋuɔ̱t la gɔ̱a̱r ni thok duëël bi cu wee la ŋi̱i̱c jɛ bi yio̱o̱n a thöp kɛ wädu rɛc ɛmɔ. Inɔ cɛ mɛn te ŋuɔ̱t duëël wal dɔ̱ dee jiök kä registration ti yio̱o̱n a gua̱a̱th them ti yio̱o̱n a gua̱a̱th mɛn ti yio̱o̱n ti a lar pa̱ny lat ɛ receipt nɔmɔ ɛ jɛn ŋa̱t ɛ mi gɔaa. But mi raan wä kɔn gɛɛkɛ la bɛ duɔ̱ɔ̱r ka̱n kä ji̱ mi thil receipt. Inɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p guɔ̱pä kä ɣöö ben service ɛmɔ bɛ kulɛ lat bɛ kac kulɛ kac maktab bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn te thi̱n la kɛn duɔ̱ɔ̱r lät kɛ ɣöö ca moc kɛ duɔ̱ɔ̱r gek ŋo̱o̱ŋ ram mɔ cuɛr. Mi lät i̱ jɛ nɔmɔ bi ŋa̱c i̱ gɔaa ni ɣöö ji̱n cuɛr. Cuɛr ɛn dɔ̱diɛn. Ram mi thop information ni kam ni nath. La bɛ jiɛɛn bɛ ram ɛn gua̱n tɛɛr ɛn ŋäc jɛ lo̱k ɛ ram mɔ, ram mɔ dɔ̱ tëë kɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiɛɛk kä jɛ bɛ kulɛ jiɛɛn bɛ gua̱n tɛɛr bɛ kulɛ lat jɔr kɛ ji̱ kööb bi kulɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. I̱ yɔ bɛ wä jiɛɛn nyɔk kä ji̱ nyɔk bɛ wä gua̱n tɛɛr bikɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ bä la wä nhɔk kɛ jɛ bä wä kui̱c mi. So ram mɔ ɛ cuɛr. Ɛ cuɛr. Kɛ kual ŋɔak ram mɛ kä bɛ lɛr ben kual ram mɛ bɛ wä la ram mi. Ɛ cuɛr ɛ thief. Inɔnɔ. Ɛ cuɛr. Cuɛr ɛn dɔ̱diɛn. Ram mi jiɛn. Bɛ kuakiɛn. Dɔ̱ dee ka gaat ciek ti ŋuan ki gaat wut. Bɛ kuakiɛn bɛ kul naŋ wee kɔak piny. Kä ram mi dɔ̱diɛn. Bi na kul mi pɛr kɛ bi ram mi bi lar wee ni kɔk kɔn ŋɔak ca ŋɔak kɔk. So jɛn ɛ cuɛr. Gua̱a̱ mi bɛ wä lat ni ŋɔak kɛ nyiŋkä kä ci ɛ gul nyiŋkä. Bɛ ŋɔak kɔk indirectly. Ala cuɛr ɛmɔ. Ɛ cuɛr mi di̱i̱t mi ɛ jɛn cuɛr ɛn ku wec ku South Sudan ku wec riɔk ɛn tɛm mi ku kɔn a tac kɛ South Sudan ti diaal lat ti. Ɛ lam mɛ nhiam kɛn jac tin cä lat yɛ kä South Sudan kɛ cuäär. Kɛ jac ɛn tɛmɛ. Ku kɛn jac, ku kɛn constitution, ku kɛn lɛ kɔk, ku kɔk kɛn la kua constitution, kua lɛ kɔk ɛ president kɛ nɛy ti nyiir nɛy tin ca yiɛn. Ba kulɛ moc yio̱w ram mɛ nɛ kuɔmɛ jɛ baaŋ thil mi cɛ lɛl. So nɛy tɔ̱ kɛ cuäär. Ram bi raan dun kum baaŋ ɔ cɛ raan kun kum based on constitution. Bɛ raan kum i̱ kɛ interest ram mi köö ti mi go̱o̱rɛ bɛ jɛ köö lät kɛ kɛn diaal kɛ tet president kɛ mi ci cɔɔc ci lat mi ci constitution bɛ lat lät dɔ̱ ba i̱ juɔc lat bi yio̱w ti jeki bikɛ thil. Köö bi yio̱w kɛ ti thi̱n bi kulɛ bɛ lät la bi hak la ji̱n jac mi dee thuɔk lat. Bi duɔr wec constitution bi naŋ kä wee personal. Kiɛ personal interest ala interest wee ca i̱ moc yio̱w. Ram nyi ram mɛ i̱ luk ram mɛn. So ji̱ South Sudan tin tekä ŋa̱t kɛ cuäär tin tekä justice. Kɛ cuäär cɛn ji̱ kumɛ ti kɔ̱kiɛn cɛn dee ku lat kɛ cuäär. Kä mɛn bä bi lan cuäär in kɛ jɛ ŋu. Wee ca gɔr ni constitution ni la judge bɛ dhil independent kä all the government official decision. All the government organization decision. Ala maktab president, maktab dun representative ni, every political office bɛ tekɛ, bi judge ba independent la thil duɔm bɛ decision naŋ kɛn all the political post. Accept constitution. Decision bɛ naŋ based on constitution. Even president himself, mi wec mi lat kɛ ni jɛ la thuɔk bɛ gɔaa. Mɛ ni puɔ̱ny president mi ɛ duer lat ba dhil nööŋ kɛ ram ɛ jɛ lat duer ba bi luk. Kä ba luk, ba kam the same service with equal right. Ram mi ci te duer kɛ jɛ mɔ, bi ŋa̱t bɛ dhil hak kɛ jɛ. Ci constitution bi ruac kɛ ram mɛ president. Cɛ kɛ bi lɛl based on their occupation. Ba dhil ɔ da̱a̱k based on ta̱a̱n ci kɛn duer, ram mi ci pɛn kɛ duer kɛ ram mi ci te cuɔ. Judge ɛn tekä South Sudan kɛ cuäär. Kɛ go̱o̱r kɛn bä ba kulɛ nhɔk jɛ President Salva Kiir Mayardit bikɛ yio̱w South Sudan bi kɛn wä lɛ kual puɔ̱nydiɛn. Ɛ nyɔk cuarɛ lat yɛ dee ŋɔak kɔk kuackɛ. Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔ̱kiɛn cɛ mɛ te Kuɔl Manyaŋ ni wut cɔal Makuei Lueth la kɛn jiɛn bi wä kä Russia wä kɛ kuak South Sudan, mineral South Sudan. Tin kula nyiŋ citizen ni diaal ŋa̱c jɛ kɛn tin dee ku lät wec kä dee future wec la̱t kɛ dee gaat diaal dee mi̱th tin nɛy tin lät kä kumɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Tin citizen ti ordinary citizen dee a tëë benefit bä mi jek kɛn kɛ ci kɛ livelihood ti la wia jiɛk kä ba ji̱ ka̱n ba raan luäk ba ŋa̱t ba ɣɔk ba ji̱ ɣɔk ba luäk ba ɣɔk kɛn tuɔm kɛ wal kɛ cikɛ bi li̱w kɛ ŋu kɛ bikɛ ro̱diɛn kuay. So kɛn service in te rɔ̱k in diaal kɛn use la kɛ nyiŋkiɛn. Ku kɛ la jiɛn bikɛ rɔ kulɛ kual bikɛ kulɛ wä ku kɛn lɛ wä kök nɛy ti kɔ̱kiɛn a kuackɛ. Nɛy tɔ̱ kɛ cuäär kɛ wä kɛ mi ca mi la duŋ nɛy in diaal wä kɛn kɔk kɛn kɛ decision diɛn kɛn kɛn la na kä kual kɛn rɔ̱diɛn. Ku kɛn lɛ wä kual kɔk indirectly. So kɛ cuäär kɛ nɛy tɔ̱. Kä kɛn indirect thief. Bikɛ ben yɔɔ kä kɛn cuäär muɔny muɔny mi raan duɔr kual ba kä ba yiɛn kɛn. Kä kɛn pa̱nykiɛn kɛ kɛn cuäär in di̱t in ku ti di̱t in lany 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 ti ca kual nɛy di kɛn yiɛn rɔ leny kɛn kɛ. So kɛ indirect thief. Inɔnɔ. Nɛy di kɔ̱kiɛn in jäl kam nath bi jiɛn guam bi wä guamɛ ci mɛn te Taban Dɛŋ ga̱a̱cnɛ. Taban Dɛŋ jɛn jal ilɛ rɛ kam Kiir wal kɛnɛ Riɛk Macar cɛ wä kɛ Riɛk Macar cɛ ben kä Kiir cɛ wä kä Kiir cɛ ben kä Riɛk Macar nɔ ku lɛr lɛ jal kamdiɛn mɛmɛ jɔɔc ca Riɛk ben kɛp kɛ tetdɛ. Ɛ cuɛr. Bɛ ben kä Gat Macar bɛ lar ɛ raandu ci mëë tëë la vice president kɔr Gat Macar. I̱ yɔp bɛ jiɛɛn bɛ yio̱w ka̱n kä Salva Kiir Mayardit bɛ jiö ɛ raandu. So ɛ cuɛr. Bɛ information naŋ Gat Macar bɛ nööŋ Kiir bɛ yio̱w ka̱n kä Kiir. Bɛ kɛ ka̱n la nyiŋkä. Ɛ cuɛr. Wut i̱ cɔal i̱ Ezekiel Lol Gatkuɔth ɛ cuɛr. Ɛ cuɛr. Cɛ jiɛɛn cɛ Upper Nile la ro̱l an kɔn ji̱ kɛny cɛ jiɛɛn yɛ kɔk riɛm nath. Köö ba nath bɛ näk köö kɔk tok kɛn ala kɔk ni lɛn. But köö lo̱k ji̱ lɛn köö ba lɛn kɔk jɛn kulɛ ben ala lia̱a̱ kua ji̱ lɛn kua lɛ näk. Cɛ jiɛɛn kɛ piny cɛ lɛn cɛ wä kök ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ lɛn wä kök jɛ lap. Ku yio̱w lɛ wä ka̱n kä ja̱a̱ŋ kua jɛ cɛ lɛr na. Bee gua̱a̱ lar ni ɛ tëë mal lat kɛ kä cɛ mun cɛ gul kɔk ɛ cuɛr. Indirect thief. Ku ɛ mun kɔk ɛn kɔk ni dee mun ɛ jɛn ku na lɛ bɛ näk ɔ wal ku lo̱k na ɣöö jiɛn kɛ kä lɛɛndiɛn jiök kɛ wuɔc rɔ kä lɛɛn kä kuac kɛ mɛn wuɔc na rɔ jɛ jiɛ lɛɛn kua na lɛ push kɛ different strategy. Ba na wä ndɔ ba ko̱r tuɔk nɔmɔ bi na lɔcdiɛn thuuk kɛ ko̱ri bi na rɔ woc mun ba mɛn göör kɛ mun ba kɔ lɔ bɛ lat. Ala ci lɛn duɔth ala thilɛ na. Ɛ cuɛr. Ku ɛ jɛn ku lɛn dan lɛ kɔk kɔn ji̱ kɛny kɛ piny. Ku lɛ ku ŋa̱t. Na guami. Wut i̱ cɔal i̱ Kɔŋ Cuɔr Alɛ ɛ cuɛr. Bee guamɛ bɛ na jiö yɛn ɛ kum mëëdan bee la go̱o̱r ni mal. Ta̱a̱ ɛ cia yiëth ɛ wi̱i̱ ya̱r a diw go̱o̱r ni ɣöö ba wi̱i̱ ya̱r a diw ba barɛk rɛ ba dhil luɔc thi̱n kä border Ethiopia kɛnɛ South Sudan. A bɛ. Bɛ ja̱a̱ŋ jiök gua̱a̱m mi biɛtdä kä wa pɛl i̱ yɔc kum wä bi kum wä ci wä ya̱r ma yɛ cop gua̱a̱m mi ci kɛn ko̱r ɛ böl wä luɔ̱ŋ ba mɛny di̱t ba yɔ deth guäthni. Ci naap ɛn wee dɔ̱ mɛ nuɔɔr a dɔ̱ lat ni thuɔ̱k. Kɛ cä wecdiɛn dee näk cɛ mɛ pɛl tɛ̈ la nööŋ kum mëëdan kɛ bɛ naap näk mëë kunɛ la lät yɛ jiɛ pay ŋuan ɛn ɣöö nɛy ti cuaak nhök ɣöö bäkɛ. Yɛn ji̱ Nathir kɛ ji̱ Ulaŋ. Kɔŋ Cuɔr Alɛ pɛl ni yɛ. So pɛl na jälɛ bä la mi cɛ ram mi cuɛr jiɛk bä mi ci duɔɔr dui̱r kɛn dee ni kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn te kä Upper Nile dee wa yian kɛ kä puɔ̱nydɛ cuɛr. Kɛ ɣöö cɛ na lät thuɔ̱k guamɛ bɛ na lat kac guamɛ bɛ jiɛn guamɛ bɛ yio̱w ɛ ka̱n. Bɛ wee cɛ na kɔn bin kä kɛn na kɔn bin wee kuäär pɛl guam in Salva Kiir na kɔn bin ca ruacdɛ liŋ nyin a nyuur kɛ thil mi la riɛk ba ka̱m yio̱w bɛ yio̱w kual kä Salva Kiir Mayardit. Yɔ guam mɛ bɛ rɔ ruacɛ na cɛ na lɛr thuɔ̱k bɛ na pɛl a thil mi bi te nɛn. Cɛ na lɛt mɛn ci ca lat ɛ guam mi dee bɛ la lɛt. Bɛ kulɛ pɛr na ɛ jɛ ɛ cuɛr. Ala mi kɔak generalize kɛ dial ɛn ram mi lɛt corruption. Ɛn ram mi lɛt corruption. So corruption ɛ cuäär. Ɛ cuäär mi a kulɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi a lat official kɛ ɣöö ti kɛn ɛn corruption lat jɛ official. Kɛ tin diaal lat kɛ official. Whether ku nööŋ raan mɛn cɔal nepotism bi raan nööŋ gua̱a̱ lat mi cɛ fit kɛ jɛ ci jɛ dɔ̱ɔ̱k kɛn path kɛ interview thil interview ɛ cak lat nɛ bä. Bi kulɛ bi lat thin ku your relative cɛ mɛn cɛ Salva Kiir Mayardit lat cɛ gaat kɛ nööŋ kä parliament. Ɛn bi gat wac di nööŋ bi ŋun nööŋ bi lat gua̱a̱ lat ba i̱ kun liak i̱ ji̱n i̱ tiek mi i̱ tiek ɛ luaŋ. So ji̱n cuar kɛ cikɛ ci dhɔrun cikɛ kuakun. Kɛ kuak nɛn diaal la public property. La ti raan kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö watdu dee path kɛ interview la go̱o̱r requirement tin go̱o̱r kɛ dee ɣɔn lat i̱ yɔm mi cɛ na leny nɛy ti competitors ni bɛ jɔɔc ɛn ɣöö gɔaan ɣöö cäŋ jɛn gatdu bä dee lät. Kɛ ɣöö dun a path cɛ luaŋ. Bat mi bekɛ duɔ̱ɔ̱p mi nööŋ nɛ la kun nɔmɔ nɛy ni jɛ ci nɛy ti kɔ̱kiɛn yio̱k kulɛ ga̱a̱k raar kɛ jɛ ɛ ji̱n cuar. Ɛ jɛn pɛr kɛ ɣöö mi ca kuak Nööŋ bä kä bi ben using to your own benefit. Bi nɛy ti ji̱ public tin kul te kɔak bi kɛn cuuc a ji̱n cuɛr. Wi̱i̱ duɔl kɔak mi mat yɛn in raan a ji̱n cuɛr. So kuan rɔ min guic ji̱ lɛn tɔt. Especially yɛn nɛy diaal lɛt kä kuum kuan rɔ min guic raan ku rɔ da guic mi thil mi ci lat thin tɔt tɔt. Mi ci duɔl lat thin mi kɛl ji̱n cuɛr kä dämaar kiɛ nyimaar pɛlɛ i̱ cuäär ɛmɔ bɛ moc riɛk. Bɛ kɛk du yar kɛn ɣöö bi riaar baaŋ thil mi gɔaa i̱ jɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi gɔaa go̱o̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ tëk. Thilɛ mi dɔ̱diɛn ɛ tëk. Kɛ ɣöö bi run ku bikɛ ro̱o̱diɛn rep kɛ ɣöö bi mɛn kul ɛ jek ɛn ci la̱t bi enjoy. So mi la̱t ti jiäk ti ɛn ti thilɛ enjoyment mi bi enjoy bi ŋɔak bikɛ la̱t pa̱ny bat bi riw li̱w jiɛɛdiɛn bikɛ lɔ cam nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nyiŋ cuäärä kä bikɛ riaar bä mi wi̱i̱ wä li̱w. Ci gaat ku kä bi lɔ jek ɛ pek ɛn dɔ̱ɔ̱k dee jiäk ti la̱t ti kɛ your energy. Kä jiäk kɛ la thil ram mi jiäk lɔcdɛ ji̱ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛn lat jɛ yɛ nɔmɔ ku ɛlɔŋ. Ala nɛ kɔr ŋuan cikɛ cueri kɛn lɛ la lɔl. Dɔ canɛ liɛŋ kä social media mëë lat kɛ cäŋ ɛn ɣöö dee Par Kuɔl dee ben, Par Kuɔl yɛ ben kä USA. Kɛnɛ nɛɛkɛ Par Kuɔl ɛ cuar. Kɛ jiö na guami ɛ raan a i̱ ɣöö kä wëë ruac kɛ ji̱ ŋa̱t ɛ kɛn ɣöö ɛ raandun bɛ support kɛ ji̱ IG. Kol te kam na ca ŋäc ɣöö IO kä ca ŋäc ɣöö raan IG mi thuɔ̱k mi ci rɔ declare. So cuar. Ɛn te cuäär ɛ ku päl cɛ ku päl ɛn te ɛ ben kä US ɛ wan ben a ben gɔny la go̱o̱r kɛn ɣöö dee ruac yɛ dan i̱ lat kɛ yɛ dɔ̱ bi kɛn bi lat dee kɛn bi lat. But ɛ wa ca bi lo̱k ɛ kum US. Bikɛ loc jɔk ni baaŋ te kɛn wä maktab ci Donald Trump wä lo̱k. Ca jiök kɔn wä rial wecdun kä bia kul ben te ti bia bi lat in gua̱a̱m min kɛ wä ti dueer ŋuan ti ca lat. Ɛ yɛn ti cia lat kä international community ki international foreign government, foreign, especially foreigner ti la wä South Sudan. Wa ti mɛn ka wa ni kɛn kɔn kap piny in gua̱a̱m ti a kap piny di ni kɛn kä international hotel la kɛn nyuth thin kɛ wä ja̱ŋ cɛ puɔ̱c thilɛ gua̱a̱ puɔ̱c thin. Mi cak a gua̱a̱ ŋäcɛ thilɛ mi dee jek thi̱n. Ja̱ŋ dual jɛn kɛ ko̱r kɛ mi gua̱a̱ te ko̱r bɛ dual. But mi gua̱a̱ guiɛ jɛ te power dee raan lat jek. Ci kɛn mɛn ka wa̱i̱ kap piny ka̱n kɛ kap kɛp. Kɛ dueer diaal yɛ pɔk tin Salva Kiir kɛ lat. Ca jiök wiaa rial a wecdun kä kɛ nhiam rial tin jiäk ti cia lat mɛn sanction dee a ka̱m yɛ. Kä ca ji̱kiɛn ca kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. So wiaa lat ɛ kɛ bia kulɛ ben dee yɛn kulɛ ben te mi lat yɛn mi dee ben wä lɔc nath wanɛ. Ca kɛ tuk. Kɛ ca ŋa̱c yɛn wä kɛn diaal kɛn nɛy tɔ̱ jäl kɛ la kɛ cuäär. Näk kɛn civilian kä kual kɛn kɔak South Sudan ku kɛn lɛ wä köök nɛy ti kɔ̱kiɛn. Inɔ kɛ cuäär ca ruacdiɛn ca lo̱k. Inɔ jiɛn kuay lat ti diaal tɔ̱ kɛ jɛ ala ji̱ raan mi ti kɛn tɔ̱tɔ̱ requirement ɛ kuɛn nɔ. Thop lat kä mi kɛ watku kɛ ci maktab jɛ kɛ ji̱n cuar kɛ cikɛ nyiŋku. Thop bi yio̱w nath bi yio̱w ti kula kɔak property duŋ public property bikɛ thop kula wä kam watku kɛnɛ puɔ̱nydu a ji̱n cuar. Inɔn bi ŋa̱c in wä ji̱n cuar. Naŋ lɛɛri ti kul naŋ ci duɔ̱ɔ̱p luɔm la ci jɔc gɔaa ci gua̱ndiɛn ci jiö mɛ lät mɛ duer kul a jiɛn i̱ piny bi kul lar ŋa̱t ɛ ji̱n cuar. Luk na wä duɔ̱ɔ̱p mi ci ma thuɔ̱k ikɛ muɔc ji̱ kɛ yio̱w ɛ ji̱n cuar. Inɔ ɛ ji̱n cuar kä mi ku ji̱n cuar ji̱ ram luk nath ku cuer lɛ luk ɛŋu. Kömi guɔ̱p ji̱ gɛɛk kɛ ji̱n cuar. Kömi wa i̱ ka̱m yio̱w gɛɛk mɔ wek kɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ wi̱i̱ gua̱ndɛ wek la̱th ni kä ram tɛ duer bi kulɛ wä ka̱n bi la̱th wi̱i̱ bi kɛ guac bi duer kulɛ ben la̱th wi̱i̱ gua̱n ŋa̱r kɛ ja̱ŋ yio̱w tɛ. Ɛ ji̱n cuar. Ɛŋu ku cuer lɛ wä luk ɛ jɛm. Kä ji̱n cuar. Kö nhɔk cuer ci cuer dee lɔ moc fanic. Inɔnɔ. Jɛn kula jɔɔc ɔ ba yɛ moc yio̱w bi ram mi te duer bi kulɛ moc cuɔ̱ŋ bi gua̱n cuŋ bi kulɛ bi lɛl kɛ guɛl kɛ na gua̱n cuŋ duer kɛ. Jɛn gul yɛn jal kɛɛl kɛ wä lɛn yɛn ni jɛn the same goal, the same achievement. Ala guamɔ mi ci rɔɔd jek thi̱n ji̱ raan bi ŋa̱c ɛ gɔaan ɣöö ji̱n cuɛr kä mi ti kɛ bi tëk du rial kä nhiam ki bi background bi ja ba clean. So päl kä kɛn nyiŋ la tin la nyiŋ corruption a jɛn ba i̱ lo̱k ɛ cie muɔr mɔmɔ bä kɛn ɣöö corrupt ɔ i̱ lɛl ŋa̱t bi resign kä maktab bi rɔ woc. Ko ala ŋa̱t ɛ quality ran ɛ individual ŋa̱t ɛ individual quality, ɛ individual quality kä ji̱ ji̱ raan. Ca bi mɛn gɔaa läti ca bi wä kɛk ni guur ki muɔɔr ki dämuɔɔr ki nyimuɔɔr ba kɛk ni point. Ruac la ruac jɛ ki tin läti wäkɛ ni kɛ ji̱. So mi wi̱i̱ na wä la̱t läti ni tɔ̱ kuulɛ wä nööŋ kuak nath bi point dua cuɛr i̱ kuulɛ wä gɔw kɛ. Kɛ wä ca bi wä kuɛth ca ŋäc ni wä kämɛ wä wal ci kɛ käm kɛ bi wä gɔw bat point bi ji̱ ram ku ŋɔl naŋ jɛn ji̱n ba kuɛth wä la cuɛr. Quality di cu bi yar kɛ wä bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ thɛr bi kulɛ wä jek. Cɛ lɛt. Bi quality du ji̱ raan bi dhil protect. You must protect your quality. Nɔmɔ dee lat yɛ walɛ. Kä mɛn dɔ̱diɛn bä nyɔk ma thi̱n la topic tɔt mi ka lat mɛn daan mi cɔal apology. So please. Ala apology bia tit ɛ gɔaa. Bia tit ɛ gɔaa. Ala apology mi guic ji̱ la mal apologize nyun ba ji̱ jiök kua. Ca duer, ca duer. So bi te riɛk ti ŋuan. Apology riɛk. Ɛ luɛr bä. Kömi ji̱ ram la mal apologize di a go̱o̱r apologize mɛn mi ti cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Bi cu dee a kɔ apologize kö ci ruac bi la mi di̱i̱t. Ba gɔ̱a̱r jɔɔdu. Ci ŋäth köön mɛ ku apologize jɛ mɔ jɛn ɣöö cäŋ ti duer ba duer. Cäŋ ti cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ŋa̱c kɛ ba cuɔ̱ɔ̱ŋ woc kɛ ba guiy dɔ̱ tëëkɛ mi ci la lɔɔcdu mi kuulɛ ben tɛ̈ɛ̈ni. Mi ka̱n ŋa̱cni. Mi ci apologize ci dhil ŋäth puc ti di cikɛ la̱t. Tin diaal ya cak, cak kɛn diaal ba gɔ̱a̱r wi̱i̱du cikɛ nhɔk. Kɛ ɣöö ci apologize. So cu jɛn gua̱a̱k ku apologize thi̱n nyun ba ruac lat kɛ bi ruac kulɛ thiak. No, no. Mi kɛn mɛn go̱o̱r mi kɛn i̱ jek ka̱n lat i̱ gɔaa kɛn wä lɔɔcdu. So ci bi apologize mi kɛn duer mi kɛn i̱ ŋɛth. Köömɛ kok lɔcdu jɛ mɔ dɔ̱ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kual rur yɛ kɛn i̱ ŋuan tɔ̱ kɛ dɔ̱ cikɛ ro̱o̱diɛn moc kɛ mi ci kɛn lät ro̱o̱ dɔ̱ kɛ cuäär bä ci nɛy diɛ lat ci kɛn moc yio̱w kɛn dɛk yio̱w ban duer ban bath. Banɛ cuɔ̱ɔ̱n ɛ bath. So cu nhɔk kɔn wee wiaa kä nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɔn i̱ proof kä nɛy ti kɔ̱ŋ ni wä duer. Mi kɛn i̱ jek lɔcdu i̱ duer ɛmɛn ci la̱t. Bi kulɛ ben apologize at last. Ɛ ci ŋäth ɛ gɔaa ni wä ca ci jɔɔc ɛ duer wä ko̱k. Cua pek i̱ gua̱c ci apologize thi̱n. Apology bɛ inɔŋ riɛk, apology bɛ inɔŋ ba i̱ dhɔl ba nyiŋ ti ŋuan ba wä yar. Bi raan bä bɛ duɔl lat kɛ ŋɛ jɛ run wi̱i̱ ben bä, bi ben apologize kä ji̱n lät ca lät mi jiɛɛk. Kä apology bä nyuɔth ɣöö ji̱n flexible, la mal luɛŋ. Ɛn ɣöö la mal luɛŋ ba i̱ lät ti jiɛɛk ti ŋuan. Kɛ ɣöö bi ram a bä mi jiɛɛk bɛ lat i̱ run bɛ i̱ ben ja ca duer. Ɛn bi cu ɣä cɛ gɔaa. Diɔk ɔ tɔ̱ tiɛtɛ kɛ gɔaa. Ɛn ɣöö kɛn public property. Naŋ lääri. Ɛ ji̱n cuɛr. Ɛn ɣöö gɔ mal apologize jiɛk ɛ no̱o̱ŋ ji̱ rik. Kɛnɛ congratulation cä lät kä ji̱ ŋa̱t ji̱ wut, ji̱ wec cɔal i̱ Burɛ Biey. So yɛn gua̱a̱th ta̱a̱m ti kɔ̱kiɛn kɛ IO thilɛ kɔn another solution instead of war. Ko̱r ɛ jɛn te ni jɛn thi̱n ɣä kɔn. Thilɛ mi banɛ jiäk mi la thuɔ̱k kɛ ɣöö kä nɛy tin te kä kumɛ kä South Sudan tin te kä far kä ŋa̱t kä justice tin dɔ̱k dee Gat Macar kulɛ rescue kɛ cuäär. Kä nɛy kɔn tin cia nɛn kɛ ɣöö mi te justice thi̱n mi thuɔ̱k. Dee jɔɔc la na luɔ̱kä i̱ ber juɔk ba i̱ dhil naŋ gua̱a̱ luɔ̱k ba i̱ cäŋ bi wä cuɔ̱ŋ baaŋ kä ŋa̱t mi kɛn gua̱a̱ luɔ̱k ni ben ba puɔ̱nydu wä guic lawyer mi gɔaa mi ji̱n comfortable gua̱a̱n ca i̱ yiɛn thi̱n kua i̱ torture kiɛ ca i̱ torture. You know, physical observation mi la tëë thi̱n ba i̱ kul naŋ ciɛ wa luk ni ji̱ wa guic ni puɔ̱nydu. Mi tëë ti a nɛn kä nɛy ti a luk la lɛl kɛ mi ɛ wec mi thuɔ̱k mi te luk. Ba nɛy tin gaari tin ya rial kä tin sujun tin ti na te ri diɛn ba thiec kä ɣöö na mi la kɛn bɛ la te pa̱nykiɛn kɛ te kɛn ɛ ŋu la yɛ kɔ kɛn jac. Inɔ ba ciaŋ ba dhil rial kä ba gɔr ni wä pa̱nykun bikɛ a health bi ɛ kul ram duer kä sijin. Duer in tekɛ yɛ. Tɛ a köö thil ŋa̱t köö nɛ diaal cuäär mäni kɛn jac thil ram lil ŋak thiec. Wä raan bɛ yio̱w thop bɛ jiɛɛn dɔ̱k ram ya wat anäk bɛ wä bɛ moc in police yio̱w moc rɔ ka̱k ni bɛ wä ji̱rɛc mɔ bɛ na wä duec, bɛ na wä duec kä ci police ci raan dɔ̱k ci raan guam kä. But bɛ pek ɣöö thop ni yio̱w simple bɛ kam ga̱a̱n ni tin te kä ŋa̱t bɛ wä rɛc bɛ raan mɛ nyiir mɔ ba la̱r rɔm dɛ bɛ wä jek bɛ wä torture bɛ wä duec. Ɛ jɛn kumɛ ja̱a̱n inɔ. Thilɛ thuɔ̱k mi lat ɛ thi̱n ɛn kɛl. Pek ram mi raan duac mi ca lɛl. Ci wä ni kɛn nɛy tin ca rialikä. Kä ci yieen ni kɛn nɛy ria rialikä. Mɛ ni kɛn däktöri bɛ gua̱a̱n kuan a bɛ nööŋ thi̱n ca gaat kɔn nööŋ ba bɛ la̱th kɛ duel wal. Ba kulɛ ŋɛth dee kä däktöri bɛ kɛn ja̱a̱ŋ bä dee kɛ ran naan luɔ̱ŋ bä kɛ wal. Dee na ben li̱w te diɛn dee wä li̱w ɛ duel wal. Kä na bä kua tɔc cɛ rɛ kɛ dɔ̱ kua tɔc cɛ rɛ kɛ rɛy ɛmɔ bä. Inɔ. Kua lɛ go̱r ni wä kä ko̱ li̱w duel wal kä ilɛ li̱w ɛ lia̱a̱ ram i̱ ca̱ŋ i̱ ko̱ ina kac raar kac nhial kɛ social media. So kɛn tɔ̱tɔ̱ in diaal kɛ political convention kua kɔl convene kua na lɛ näk kuɔr kɛ na piny kɛ ti nyuɔn nyuɔn ti guic kɛ teny. Inɔnɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ ko yɛn cuanɛ give up. Give up ɛ jɛn ɣöö bi apologize. So mi ca apologize bi gua̱n jiɛk mɛn lɛ ti jiɛk bɛ wee mi rɛɛ bɛ ni jiɛk ɣöö ŋɛɛ jɛ ci thil gua̱a̱ bɛ wä thi̱n, ci thil where to go. Ɛnɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ dee cum yɛ mɔ walɛ, ɛn ni bia te mal ban jɛ kɛ cieŋ rɔ in, bye bye.